Tuta kan film thaw ding hi Lamkung story a tak tak a mi, mi ṭhenkhat tam takin an en nuom leiin a story kei tin lai mi ka lo um dan kan hung sawlang ding a na, Lamkung chanchin. Leichun kan hung thaw ding a nih. Tlangval Michael Huolngo Hmar, filmstar pa chu a film inchangna chu ei lo en ding a nih. Lo en seng ei tiu. Tuhin Lamkung laina kung a um a. Lamkung kung ka kai ding a na, story a tak tak a mi Lamkung kung ka kai dan kan hung sutlang ding a na, tuhin a kung kai ding a na, a rak a lo ding a nih. Lo en ei tiu. Tlangval Michael Huolngo a film inchangna chu ei lo en ding a nih. Tuhin a kung a hin a kai ding a na, a rak kung lo ding a nih. Kai lem tak a um daw. Mi pahni ka ta. An nal ding a ni leiin, tawlh thla pal ka. Kai ka ta. Lamkung chu a ra ti zong ka ta. Kai pei ka ta. Kai pei ka ta. Naupang ei ṭha, inzui lo si si naw ro. Lamkung chu a ra chu a hmin an dim aw. A ra tam bawk si a. A hmin ang zong ka ti. Chu Lamkung chu hmin ang zong ka ta, um naw khawma lo ka ta, um khawma lo ka ta. A ra chu lo tho ding. Nge Lamkung hmin um naw. Ang poi de aw, Lamkung chu hmin ka dit bai la aw. Sumlu bawan ta sumlu. Hmin a vang lawm lawm de. A nuom tak lo ka ti. Lamkung ra. Hmin a vang lawm lawm. Ni va Lamkung hi, a ra hi. A tin tak hi lo ka ta. Poisa um naw em a. Lo ka ta hi va Lamkung hi. Chun ka zar tawk ding. Ek bawng hmawk ka ti, hi va Lamkung hi. A ra hi, lo ka ta. Chun a ra hi lo ka ta. Chawi pei ka ta. Chun hnuoia ka deng thlak ding. Puk dup. Aw, a ṭha e. Puk dup. A kung an kai lo ta a, tuhin ka hung tum ta ding a nih. Lamkung ka lo a, hi a ra hi. A hmin a um naw leiin poisa ka dit em a, a hmin a um naw leiin hlap pawk ka ta, ka zar ding a nih. Aw, hmin ta ka ti. Voi nga vel. Hmin ta char char ka ti. Hlap pawk vawng ding. Rang. Ka lo tho na. A hlap zek ding. Aw. Hlap pawk vawng ding reng. Chu Lamkung chu. Aw, hmin ta i. A va zawr ta ding le, Lamkung hi. Chun chu poisa ka nei ta ding. A va zawr thei ta ding le. Aw, lai lam hmin naw deu. Tuhin, hi Lamkung hi, ka story hi, 1988 lai mi story kan hung hril a, tuhin Lamkung hi, hlap pawk ta a, ka va zawr ta ding a nih. Tuhin ka fe ta ding. Lamkung hi a hming an tan a. Ngai nang hi tin aw la ngai. Mi ngai tin chu an ti ka ring naw ngai, sawtin sawn zawr lem ka ti. A dit um lem an ti, sawtin sawn. Bai, Lamkung i dit am? Ka dit naw, ka dit naw. Khawlai maw ka zawr ding, in pahni um a na hi le, in pahni um a na, khawlai maw ka zawr lem ding. Hin zawr lem el ka ti, dit lem an ti. Ka ring. I nuom am? Aw, kan um. Lamkhung ni dam. Tlung taluo. A hmin a. Khawmi zuk sin ka tih. Pok chu pok hi ti. Iza man am hi? 20 man. 20 ma? Khum taluo kan Lamkhung a ni kha. Lamkhung a ni a? Kan le chun chong ka tih aw. Tlung taluo khoi ro. Aw. Kan lawm taluo. Keini khom kan lawm taluo. Em, hi dok pa tlam ni ke. Zuk at sin ka ti Michael. At Lamkhung zawr chu. Ui, ham hin a tia, hin ring ring lo. A thei khom ni lo. Ai, ra la sel taluo. Kei khom kei ka zo na. Nu, Michael hi mi hnem a ni aw. A Lamkhung zawr hi hmin a tia, a pok bok si. Khoi thei khom ni lo. A phel khom an tak taluo. 20 la ti nawk nghal. Khoi sin ring ring ka tih. Ui ha. A ra thlak. Ui, khoi thei khom an nawh. A sel dan ku chu, mi hnem tawp a ni Michael hi. Ui, a ra thlak. Hmin naw taluo. Maya hi mi hnem a nih. A khoi intak le sel si.